Wel, helo, wel, Ann ydw i. Dwi'n Meurig, a dwi'n gyfaill hir oes i deulu John Meurig Thomas. A'r cyfeillgarwch yn ymestyn dros 20 mlynedd. Symudodd y doi deulu i Aberystwyth yr un pryd. A o'n i'n rhannu cefndir. O'n i o Cwm Aman, oedd John o Cwm Gwendraeth a Margaret, gwraig John o Llangennech. Felly o'n i'n rhannu gwerthoedd, ond o'n i. O'n i'n fyfyriwr ymchwil yn yr adran ffiseg ym Mangor, ac ar yr un pryd roedd John Meurig yn ddarlithydd yn yr adran gemeg. Rwan, oedd John, fod yn gwneud ymchwil yn yr adran gemeg, oedd gen oedd diddordeb llawer mwy eang mewn gwyddoniaeth. Felly oedd o'n cydweithio gyda pobl o'r adran ffiseg a'r adran beirianneg, ac yn ysbrydoli lot o bobl ifanc yn yr adrannau hynny'n cynnwys y fi. Oedd gen fo wybodaeth eang o wyddoniaeth. Oedd o'n gallu dadansoddi pethau yn gyflym ac yn dda. Ond y peth mwyaf pwysig, dwi'n meddwl, oedd gen fo ddiddordeb ym mhob peth. Oedd o eisiau gwybod mwy, ydych chi'n gwybod. Ac oedd o'n wastad yn cyfrannu i'r prosiect. Os oeddech chi'n cael sgwrs efo fo, o'ch chi'n dysgu lot, oherwydd bod o i feddwl o mor dreifgar ar problemau, yn enwedig mewn cemeg a ffiseg, wrth gwrs. A pan fi'n meddwl am John, ble i ddechrau. Ond fi'n meddwl, yr elfen mwyaf pwysig, fi'n meddwl am lot o ex fan hyn. Y cemeg a Cemroicdod. Oedd Cymru yn mer esgyrn John. A'r capel, na chi ec arall fanna, yn dylanwad mawr arno fe, a'r bregeth, y bregeth. A fe'n dal i gofio ambell bregeth. Yn wir i chi. Oedd hi gofe. Wi eriod wedi cwrdd â neb as o'r gof a John. A fe'n cofio ambell i bregeth Morris Lauder lawr yn Bethesda. Felly, a'r bregeth, chi'n gwybod, yn dysgu fe, siwd i gyfleu neges i gynulleidfa. A siwd i bido cyfleu neges i gynulleidfa. Oedd hwnna'n wers iddo fe, chi'n gwybod? This crystal, made by Mother Nature many thousands of years ago, is one of the largest specimens of quartz that you are ever likely to encounter. This man-made chip, merely a fraction of a millimeter wide and nestled neatly in the eye of a needle, is one of the smallest and most powerful laser crystals now in commercial use. Dyna un o'i ddoniau mwyaf fo. Oedd o'n gallu cyfathrebu yn ardderchog, heb i ail fyddwn ni'n dweud, yn ysgrifenedig, yn y Saesneg a'r Gymraeg. Os newch chi ddarllen i bapurau fo, maen nhw fel darllen barddoniaeth. Ac yn belled yma darlithoedd yn y cwestiwn, roedd o'n gallu hudoli cynulleidfaoedd. Dwi rioed wedi gweld neb tebyg iddo fo, am allu trin y gynulleidfa, ydych chi'n gwybod. Ac oedd o'n wastad yn gallu cael y gair iawn, o gyda fo eirfa arbennig, oedd o'n gallu canfod y gair iawn ar yr amser iawn. A wedyn ni, of gwrs, o'n i'n flin iawn wedyn ni, pa math John a Margaret, of gwrs, o Aberystwyth, i cael grant, ond nath y cyfeillgarwch cario ymlaen. Ro'n i'n ymwybodol o ddyfodiad John i gael grant o Aberystwyth yn 1978, oherwydd iddo ddyblu nifer y staff academaidd gyda'r cyfenw Thomas. Ac roedd y faxes, fel roedd hi amser hynny, oedd yn cyrraedd y brifysgol i Dr J Thomas, yn cael ei dosbarthu ar hap i John JMT yn yr adran gemeg, a finnau JOT yn biocemeg. Felly fe ddaeth yn hanfodol ein bod ni'n da'n cyfarfod. Roedd yn bleser mawr ac fe wnaethon ddarganfod ein bod ni'n dau yn gynfyfyrwyr cemeg Prifysgol Abertawe. Daeth John i gael grant fel athro cemeg ffisegol a phennaeth yr adran cemeg ffisegol, lle dilynodd ei ymchwil mewn cemeg anorganig, yn benodol ar strwythur a phriodweddau catalyddion ac yn benodol zeolites. Gadawodd cael grant yn 1986
i ddod yn gyfarwyddwr y Royal Institution yn Llundain a chyfarwyddwr laboratory ymchwil Davy Faraday. Dwi'n meddwl na fo oedd ffefryn pawb i fod yn bennaeth y sefydliad brenhinol. Ac roedd gennym fo gymaint o gysylltiadau trwy'r byd, o hynny'n help. O gennym fo'r ddawn i gyfathrebu, ac nid yn unig gydag oedolion, ond gyda plant hefyd. A felly pen oedd o yn rhoi yr darlithoedd yn y sefydliad, roedd nhw'n boblogaidd dros ben. A wrth gwrs mi nath o yr darlithoedd Nadolig, ac oedd rheini yn ardderchog ac yn boblogaidd hefyd trwy'r wlad, i gwir. Cafodd ei ysbrydoli gan ei athrawes ffiseg AR-LEIN James yn ysgol Gwendreth, pan roedd ni'n sôn am Michael Faraday. 20 mlynedd yn ddiweddarach, roedd AR-LEIN James yn eistedd yn y rheng flaen yn y Royal Institution, lle roedd Faraday wedi bod yn gyfarwyddwr. Ond y noson yna, Sir John oedd yr oedd y ddarlith fel cyfarwyddwr. A'r peth arall nath y capel oedd ffynnu i gariadau at cerddoriaeth, na chi, cael all. Of course, y gymamba, ond fe, a'r oratorios, mae chi'n gofio oratorios, ond o'n nhw bob blwyddyn mor bwysig yn y capel, Messiah, Judas Zacchaeus, Elijah, a'r un i hoff y cread, the creation. A fe'n dal i weid, dal i gofio, mae'r nefoedd yn datgan gogoniant, a chymod, oedd e'n cofio hwnna, dylanwad mawr yna fe. A nath i ddordeb mewn cerddoriaeth gynyddu dros y blynyddoedd a dath e ni slywydd Cymdeithas Gerddorol Caergrawnt. Dy beth, o y cread oedd hwnna'n bwysig iawn i John. A nath e byth, fel weid, tyfu allan o'i deimlad e fe o ryfeddu at brydferthwch a dirgelwch natur a gwyddoniaeth. A'r cread yma, y peth mawr. A oedd hwnna'n arwain at y ddarlith roiodd e i BBC Cymru, darlith flynyddol. A nath e weid, beth oedd e pan edrychwyf ar y nefoedd. Y cread yma oedd mor bwysig iddo fe. Dychwelodd i Gaergrawnt yn 1993 i fod y 49fed maestro Peterhouse, a'r hynaf a'r lleiaf o'r 31 coleg yng Nghaergrawnt. Swydd a ddaliodd e am 9 mlynedd. Roeddwn i yn faestr o St Catherine's, ond nid ar yr un pryd yn anffodus. Mae yna lawer o agweddau at fod yn faestr ar goleg yng Nghaergrawnt. Cadeirio pwyllgorau dirwyf, dirprwyo ar ran yr isganghellor mewn seremoniau graddio, a chynrychioli'r coleg yn y brifysgol a thu hwnt. Ac mae yna'r pobl. Mae cymuned y coleg yn daelu, o israddedigion, olraddedigion, staff academaidd, staff swyddfa, staff y gegin, cynnal a chadw a domestig. Roedd John yn gallu cyfathrebu gyda nhw i gyd. Blynyddoedd hapus iawn gyda fe'n Peterhouse, tan yn drist iawn marwolaeth Margaret yn gymharol ifanc yn 2002. Michael Faraday, un o'r gwyddonwyr mwyaf dylanwadol erioed, oedd arwr John. Fe fi'n darlithio'n helaeth amdano ac ysgrifennodd lyfr arbennig, Michael Faraday and the Royal Institution, The Genius of Man and Place. Ymhlith cymrodi'r Peterhouse, fe ddaeth ar draws arloeswyr gwyddonol ym maes protein, sef Max Perutz a John Kenrew, Nobel laureates ym 1962, ac ysgrifennodd lyfr arall amdani nhw a gwyddonwyr eraill fel Dorothy Hodgkin, sef Architects of Structural Biology. Erbyn i'r llyfr gael ei gyhoeddi yn 2020, roedd iechi John wedi dirywio, ond roedd ddim benderfynol o ddal ati ac fe siaradodd yn hiawdl iawn wrth lansio'r llyfr yn Peterhouse. Nes i ryfeddu pan ddwedodd wrthai bod e'n ysgrifennu llyfr arall, y trydydd, sef Albemarle Street, Portraits, Personalities and Presentations at the Royal Institution.
Fe'i hanfonodd at y coeddwyr cyn iddo farw, a bydd y llyfr yn gael ei gyhoeddi yn ystod yr ychydig fisoedd nesaf. Roedd ei waith mwyaf diweddar o yn gwneud gyda catalyddion oedd o fydd i'r amgylchedd ac i'r awyrgylch, catalyddion gwyrdd. A fel dwi'n deall, mae nifer o ddiwydiannau wedi cymryd rhain i fyny ac yn ei datblygu nhw rwan. Roedd yn weithiwr rhyfeddol o galed. Roedd yn awdur dros 1,000 o bapurau gwyddonol drwy gydol ei yrfa. Ac ar adegau farwolaeth, roedd yn fyd-awdur 2 bapur. Un ar drosau gwastraff plastig i hydrogen, a'r llall ar drosau carbon dioxide i danwydd jet. Mae'r 2 bapur gyda arwyddocâd pwysig i'r amgylchfyd. Dath e nôl i Gymru eto yn 2014 i fod yn lywydd yr Eisteddfod yn Llanelli. A oedd hwnna'n wythnos galed iawn i John, oherwydd oedd e'n fregus iawn i iechyd. Ond chi'n gwybod cymaint oedd ei egni fe a'i frwdfrydedd e. Oedd e'n mynnu wneud y maes, chi'n gwybod? Trwy'r wythnos yn wedych y babell wyddonol. Oedd ei frwdfrydedd... Nawr, mae fi'n cofio am John. Pan fi'n meddwl am John, fi'n meddwl am yr egni yma. Y brwdfrydedd yma, y cof eithriadol a'r hiwmor, a'r storis, chi'n gwybod? A'i gwmni trydanol. Oedd o'n wastad yn barod gyda'i gyngor, ac o'n i'n aml iawn yn gofyn i farno. A roedd i farno wastad yn werth, gwrando arni. A roedd o'n gwmni ardderchog, lot o hiwmor. Oedd o'n gallu fod yn ddoniol dros ben. A boi'n cofio'r jocs mae gyd, oedd o'n arbennig felly. Mae'n drist iawn na fydd mwy o lyfrau a darlithoedd i'n dyfyru o'r raconteur maestrolgar a hiawdl hwn. A mae colled fawr ar ei ôl yng Nghaergrawnt a thu hwnt. I did write a book on catalysis in 1967, and to my good fortune, it was published in Russian, and it was used all over the Soviet Union, as well as America. Mis cyn iddo fe farw, awr, tai di, yn dathlu rhyw ganryddiant neu rhywbeth Mary Archer yn cyfweld. Awr, wymbo fel nath e fe, a fe wedi marw mewn mis. A chi'n gwybod, oedd hi gwmni fe mor trydanol. Na pan mae mor anodd nawr i dderbyn, bod e ddim yma. Chymod, fi bron yn disgwyl fe gerdded mewn trwy'r drws na gweud, be wedwch chi? Chymod, fel na oedd e am golled e fe. Ond am y fraint o'i nabod e ar cyfeillgarwch. Cymaint o fraint. Diolch iddo.